re ntse re tswela ka ona mabakane a rona a maloba, mme sontaheng sena ke mema bana ba Modimo bohle o tla mamela ditaba tse sale re di lebeletse hore nako le motsotso e fitlaneng. Hoba jwale ka mona ka leboteng la Change Radio, leeto le batla le boimanyana ha ntse re le tsamaya hobane re na le maikutlo a fapaneng re le batho, ebile re bone dintho ka tsela tse fapaneng le maikutlo a fapaneng ha re tla re tobane le balatedi ba bang. Empa seno se bakwa ke hore ha re a tloha re tsamaile maeto a tshwanang re le batho, ye mong le ye mong o na le leeto la hae. Mme jwale sontaheng sena re tla kena ditabeng tse ke nahanang hore ditaba tsena di molemo ho momamedi ye mong le ye mong, ho etsetsa le ho sasa haeba ho na le molatedi ya ka labalabelang hore a iponahatse tshwarelo ka di-studio ka moo, a be a sa na le lesedi hore na ho be ho etsahalang ha o so o tla o tlo bua ditaba tsa leeto la hao. Ho ne ho na le lerata ka morao pele o ka tla ka studio. Jwale ke ko hlopha tje momamedi ko prepare ke re ho wena e sale re ntse re bua taba ya Mema Mokoena elwa a kerekang ka hara Sione ZCC, mme Modimo o entse hore a ba qetella fumane nako ya hore a iponahatse a tle ka diphapusing ka mona. Re tlotla re hatisa ditaba tsa leeto la hae la hore a ba iphumane a sa palame terene le rona. Jwale ke rata hore re mo je ka tsebe, re ntano utlwa hore na hantle Mema Mokoena o qetelletse ho etsahetse jwang hore a be a iphumane a tsamaya leeto le rona. Jwale ha ke tjho jwalo ke a mo atametsa. Mme ngwaneso dumela. Dumela ntate Mokota. Wa phela kgaitsedi ya ka? Ke a phela ntate. Ke mona wa tleile o tla tsatsing la mpa ke bone betjhe o sietse ba betjhe ke ntho e re dutseng re kgoisitse nako yohle. Tate betjhe ke sa isile ha jwale ba qala ka leeto la ka. Hore leeto la ka hore ke be ke fihlelle ho kenya betjhe le qadile jwang. Ha ke atla etsa hore ke etsa campaign kapa ho tla ba tla balatedi ka kereke. Jwalo ka ha ba mamedi ba re ke tle ba tla balatedi, ke bua ka kereke ya ka. Ke bua ka kereke hobane leeto le ke tlileng ka lona bonyane ke lona le nkentseng. Jwale o no rata hore o re qalle leeto la hao morao kwana pele o fitla ka hara kereke ya ZCC, haeba ke mametse hantle. O ka tswella he ke re mamela. Tate Mokota, ke moradi wa Mokoena.
lapeng leso re tswetse re le 8 ke bashanyana ba bararo ke banana ba 5 nna lapeng wa ho qetela. So ke ne ke le ngwana e mong wa ho makatsa, fela ho makatsa ha ka ho sa fihle ho batswadi ba ka. Ke ne ke le ngwana ya bohlale sekolong, ke le bohlale e re mistress ha kgathetse ka standard 2 ho utlwa ra nthabiseng ruta bana ke ruta bana ne ke ba ruta ho tloha standard 2 ka standard 5 ka be ke kwale ya molomo go bjale se ke fetoa le ho ileya ha mistress ya re station ona tseba go ha ke tla sekolo ke tletseba ka qala ho ba le ho ile bang ha ke tlameha ke bu ke tapa fatshe ka ruto ena kana go ngwe le ha ke tapa fatshe ka mo ka kelelo le molomo di teng mara ha ke kgone ho bua. Mistress la ha ka ba re bua nako le sa kgonong ho tswa nka mpakalla a re bula fatshe nna ke sa tseba bona etsahalang ka wena no se monaje le mistress tsa pele e ne re la ha di kopana le bothata ka ngwana di sa tsa batswadi ho ngwane ho na le di-changes sa tse ka qala ho sokola high school itse ha ke bona hore jwale mona ke sa bona tswelo ka sekolo ka be ke qala ho jola ke le 16 years ka ho bitera mpekinya le jwalo ba ne ke hola ke le ngwana a kgothetse ha ke go mosebetsi ntate mokolo ntho ke a sheba ke ho ditshila dijana di feila ke tle etsa ke be ke etsisise bo bona le wena o motho ona go ha mme hantish tlamile o phe tlamile o hlatswe tlamile o fiele nna ke a bona go tlamile ke etse jwale le bo mma ba shanyana plasing ene re haile mang le mang ala ka tsa ba ka ngwana ka kanya ba nthabise so kanyalwa he le ke khethetse a ke nyetswe a tla Gauteng a fihla Gauteng ba bontate ba kgahlwa Gauteng ka utlwela hore o dula le mme ka tlalwa ke pelo hoba ke ngwana ba bahadi ba ka ba ngata ke ne ke le mmathato jwalo ne ke le thatohatsi ke le mmatha ha o tlile ka motho o lakatsa lerato la motho o tlileng ka seng la batswadi ba ene ntho bohloko ngwana ha nyala o na le reason wa ya sa batla mosadi ene re la ha ke lwana ke re ntokolleng ke dula le mona ka ba go motsi ya khomotsa ona o dula itsa se ku utlwela taba tsena ka re batswadi ha ngwana a kgetha mosadi o sa tseba rese le mpeile mo yo la Gauteng o dula le mosadi ba wa tseba ha ke ngwana le ke ngwetse ya dikgomo ke phela ba ka tsa le skate le nna tega ke tsamaya ke tlileng ka ena o tshong ha sa mpatla ba re ba sa bua le nna le ena monna ka atla ne ke le sio ke ile qwaqwa ke ile no bolotse ngwana o buti ya mophato a buti ya re ke tsebisa mme go ngwana ha e bona batswadi ba ka ba ile qwaqwa ka 1987 ka be ke ya qwaqwa ke le tsebisa mme ga o buti o boletse ka retsi ka le mose ke re ke ZCC ine isitse thapediso qwaqwa rena wa tsese itse ha ke se ke tsamaya go tletse dibese tsela ena go sena ke gola go tlwa makene so ha ke feta ya bona bontate ke bana ba bina ba jampa ke kereke e fela tsa teng tsa nthasha moe go re ka ho na le ntwe ke utlwang ha e ka tsamaya hanyane fela hona mono mme wa ka jwale
ka nako ena o nyetsweng bane ke ne ke batla ho utlwa hanyane hore paleyela ya ho ba lehwedi ya intse o tshwerele ka nako eo ntso le lenyalong o ntso le lehwedi ya lemo ha ke re ke ile ka kgetha ho nyalwa hobane ke le lehwedi ha ke le lenyalong ne ntse ke le lehwedi. Alright, tswela pele. Tse he ha ke tloha moo ke ya bona ke kereke ke bontate ba jampa ba okay ka tloha ha ke fihla ka utlwa hothwe ntate wa ngwana o na le teng a jwetsa tjhomi ya go jwetse mmathato hore ke itse a dule ke tlotla mola me ke kene ke tsebile ho kena ho thata ho tswa A bolela tjhomi a bolella mokgotsi yae hore a fetise molae. a fetise molaetsa ba o thotse ke le siyo ke ile qwaqwa ke le bitsang Jwale o re mona ma kene mosading eno a dulang le yena ke hona moo le nthata ho tswa. so o tlatla ke tjhomi a itse a njwetsa ka re gale ke mmone a sa njwetse nnete nna jwale a mohedi nafo ke a tsamaya haeso ke pakela thotho ntate le ngwana ka na phela ka o fela ho kuleng a hae o na sa mmeleng ntate mong a ba go ngwanenwa wa kula mara mmeleng hawo ho tshong ke badimo bana ha o mo isa ngakeng ha o tsebisa halo tshwere ke tsamaya ngwana ke hopola ha ke theoha ha etse sekolo sa Sekgompe beno sa tsamauwa holo ka dibese itse ha ke theoha mono ile ha theoha lentswe le sa le tsebeng la re na o tsamaetse motseng wa hao hobane ne so le haufi o tla hapa moqhaka wa hao wa tlhomo ke a le utlwa lentswe le ya ke le tsebile ka be ke nna ha e ke lla ke tshwara mokotla mme na o nahana hore ke liswa ko hobane monna ha a sampatla ke liswa ke lentswe le dule mo hae itse ka 80 ya ke tlile bohadi ka 89 ka 90 ne ke na le rakgadi ya sebetsang ka moo ka Monday a ba re Nthabi ngwana so ba ke mo lenyalo lo hlotse ke kopa re tsamaye Gauteng o sebeletsa ngwana ha o le a be re palama re tla Gauteng Monday ha nka ba ka qetala kgwedi sebetsa ka bothola e ne le lekgowa la moruti so lekgowa la moruti hangata ha ba le batle le ntlo ya permanent le a hira ha ne ke le thola ne re le Monday ya Winchester la totala ya kwa Plus of Gate ke na kwela inkata ha re fihla mo lekgowa le tsuleng mo o no na le abuti wa mosione a kenya ke busy abuti yona wa ngata bjale le nna ke re ke ne ke tshaba ntate Mokoto ho thwibola batho akere o tshaba kereke ya Sione ka lebaka la hore ho thwa ya retla re hotse jwalo kaofela ka rona abuti yona ha ntsa nka tamelane ke na le cousin ka ne tle nthutisa dithotho ya mo ha ke taetsa abuti yona sebetsa Pla Baker ga o tlatla le di biscuits a re hey bana ba Basotho ke tletse di biscuits ke tsena nna ha ke re ho cousin ai wena tsamaya nna abuti wa ke ntseng ke pisi ba re ke ya retla nna ke amtshaba ai ga ha fihla ga ya ke batla wena manshila ke batla yola monyenyana nyana ai tshojalo ke ka a ga mtswala ha batle ho tla ne le yena ngwana ga gadi a go baneng a ga ke tsebitse yena batle ya ga ha re ka kamorenya ne ke ntse hore kamorenya ka ho be le garden ka mo ke a phehela ka mole ke boroko ga ha ba kena ba ke a mutla ke tose garden ba le cloud mabete ai ke hlodi mabete go sa ile ka yona sheba yo ka kamoreng o paqa o go betse bethe hai tswa ntate Mokoto ke ne ke itshaba ba tlo tsala ma
o sa mo jwetse motho yo hore ha ke re motho yo ha o ntsa nkatamela fela gore a ikatametse ha so tseta ha tseta ba ntsa fela ke tle ka di biscuits ke go tshela pone gore motho yo na ntwaele yona e re a sa ntwaetse he ho ba ke khahlwe ke be ke ntsha taba tsa nna ke a baleya ba bola batho okay nna ngatamela a ba ntshwasa jwale cousin se tsamaile ke re ne tle nthutisa fela sa ga le babedi mosadi a ba tla mtshaketse a mosadi a fihla he ka utlwa polelong ya bona go o dutse 13 years mosadi mosadi wa ntate no mosione a kgahluweng kwe alright jwale ha ntsa bolela mono ka sesione ha o kgahluwe go batla manua bana o ke se batle fela o sa qala ho mosadi a re ana mo kopa monna ngwanyana wa Mosotho ke a mo rata ke bone ka ke yena a tle phumula go ya ka ya selo sa ngwana mosadi a re nna na Mosotho o kampa nka moratho wa ka o etsetsa ngwana khotsofa a ga ke batle moratho wa hao ke batla yo jale wa motse ntate ha batla ntho lentswe le qena ke la hae mosadi wa hae a dumela go khahlisa ntate ho lokile wa ke mo wa first o teng ditabeng tseo o ntsa jwetsa ba ko rena kwe ba bua ha ke re ba bua ba le babedi mpa le ka phapusing a ka phapusing ke tle utlwa ha se ba phethela tate a re ke bile ke jwetsitse mme ka tlu ba ke re ke batla nnete o ya hana mara ebile nna ha e tla hona go ambitse taba tseo ke re nna ke ratane a re ke a utlwisisa mara lo wena ba so tswa bahadi ha o sa le ngwana so ba dumelana le mosadi ba batla mosadi a re ntate go wa o batla o metsetse ngwana ke lekile o hana ga wa first so go re a khotsofale ke dumela sa setsho okay itsa chulo jwalo ka nako nngwe tse ke robetse ke ha ke bona pono ka re o lwana le mosadi wa ntate le mosadi ya ntate le bona ke re empa o so kene kereke wena ka nako ne ke so kene kereke se ke kene ne ke kolobeditswe ke na le beke ebile ke isitswe ke yena mme yo kolobetso itse ha nkisitse kolobetsong he ho ba o sa tseba go jwale se ke le hatsa ntate e bang o tla romela yena le ba hahabo ba e yala kwa Freestad itse ha kana go he ke mona mo ho tlampona ke re ka lora ke lwana le ausi molato ke ai ke travel lentswe le tla le tsoa rapela ke rapela ke tsebe le go ke rapedisa wa utlwa o thofela tsoa rapela lentswe ke a lutlwa ma ha ke tsebe ka be ke tsoa ke rapela itse ha ke tsoa ke rapela ka ha ke hlwabethe lentswe lena la re bana ba Israele ha ne ba rapela ba ena le mathata ba ne ba itima dijo ba apara lesela le moashi wena o bontsha gore ka nnete wa rapela tate mokoto ke re ne ke tata kolobetswa ga sa relaxa re ile moholo ka nako ka be ke nka skere ke ba fatse ai dimo ka ntwe nka o etsetsang yona ke ele ha o tlile nka hlohong ha ke tse beole wa utlwa ho tlile jwalo fela motho yo mbetsitse gore bana ba Israele ha ne ba nthapela bana le mathata ne ba itima dijo ba apara lesela le moashi
wena o etsang ba e sa le mokgwa ka ntate ke na le belief modimo ke hopola le nako ene re hlalang le na monno wa kwa pele hona motsese mo la Phokeng no hona hono kena ke re ke bazalwane ene re ha iletsa e kala ka bo 5 le tsoswa ke diletsa tsa teng mo me ke robetse ke alla msamo metsi ene ke la silent a ke re go mme a ska tla mpotsa go o lela mara ke la ke thabile ke alla ke thabile jalo o tlisa motho la ka mpotsa go o lela a ke na gese go pina tsena di a nthabisa tsena tso di mametseng tse ke di mametseng tsena tsa kereke jale lentswe ha le re honna bana ba Israela ne ba ngapela bana le mathata ne ba itima dijo ba apara le sela le moshi ene mogwa ka isale ke le motho a ratang bebele nna ke mo meke arabang ke nka skere ke kuta ke ba fatshe mo kere bonnyane be nka o etsetsang bona modimo o tla ke re modimo wa ka bila ke tsebele nna ke bua le ma ka be ke go la hlamre go fatshe a re ke le tla bona boholo ba ha bo sibo motho ena ha o ntso kuta e le moya lentswe o ntsa ana le wena kana go ena o kuta ha o tloa itse ha ke qeta o bea fatshe a o tla bona boholo ba ka ha bo sibo o mondia o South Gate kana go ai no so be le di cell phone tsene sa le dintlo line tsa ka o siwa phone yena le monna ke ne ba setse kwa South Gate na hape se re thuthile le mago re ile samo o siwa na phone le ka tlung a re ndabse ke founetse monna ka re tlo tla mo a chaisa ke atla bolelelo lona le babedi ka ga ona bothata jalo a fihla pele ka tsela terano monna a fihla o re ke tle kopa tshwarelo ho lona le babedi monna wa botsa ona tshwarelo ya ye a re wa tseba nako o tla nthola ke ne go jetse go ke ne ke sebetsa Pitori a re Pitori mo ho nona le tsotsi ne e bolayang ka stone ne ke itjwetsitse sentse ka manta hore ha o tswa o ya mosebetsi ke nka taxi ke ya Pitori ile reka tsotsi o ka tšhelete ke tlele ha e fihla mo ha re fihla mo ke tla le yena ke wa bona mosetsana tla tswa mo wa mohlabe ka ngela monna mmotse gona jale ntho ileng ya o thibela ke bana so a re ska ha o tseba go ke le bona ka kereke ke ha modimo tseba go wena Pitori o fihla o stop sa ha o go ga bosibu bo bosa o tsamaya go nthabise nthabise tata mokoto ka nna ke ne ke le 23 ha ha ke kgone le botsa dipotso ha ke motho o dumetse gore jale se ke bolaelwang ha ke sa tsebe ebile bua nthwena ena mmatsa ntate isa ka kereke ke hopola itse ha re kena a ke re sione ho na le bomme ba dipotlana ba dulang gate re ke nna ke ha o sione wa nlata go kopa ga tswela ka ntle re ke a bona mmeno a modimo a msaina ba tswang mme ile na thamone a ge o tswa le yena o ya ka ba le ke nna ga a ga batla o bua ga emela mmane le bua ka ntle teng ka go nna ema mono ke atla le la tamonna le ba go di ba babedi ba etla a yetsa ba go ture ke mo nkela monna hae
monna re baruti ke tseba molao wa kereke mme ke mo kopile mme o ntumeletse jwale ha ke utlwisisi ha re ngwana yo o mo nkela monna hoba tse re di entse tlasa tumelano ya hae baruti bana ba le nna ke ngwana ke tsebe le dikarabela e mong a nshebala tseba ke moruti mo re tle shapuwa ke modimo bona ngwana nwa ke ngwana a tsebe le dikarabela o maketse rena ho etsahalang ha mme ntate ha go qadile ka wena pele nna jwale o so kgopiswa ke ebe o re nthwena ba yentse ka mora mokokotlo wa hao wena o sa ka wa tseba ke molao wa Sioni le hane o sa rate o no sa tlameha hore o pretende go qale mashaka e ka be o ile a hlae manthong e leng ke hana tsamaya ebile la a butio bile tlenthiba ha wena o sa ipuella hore nna monna yo ha ke a mo bitsa baruti o itletse jwetsa mme a fa se monna wa hae nna ska nna sala wa tseke o ga itse ngwana ka nnete ko go jale o maketse le wena we ke go ba go utlwisisa ho etsahalang a the o lwana jwalo le mpa e se dutse Howe honna ke mo me ke mpa e hola he ke tsamaya ke hae ho mme le mpa ya setswetse ne le ka 94 ile ka di 20 tsa August le ke doctor ya ka itse ke tle pepa kgoding ya August se le di 20 sane ke tle kopa mme hore ke tsamaya le uswa ka amfeletse wa kereke ke botsa modimo ka kereke hore dinako tsa ka di sa tsamaya hantle mhlompe mosadi wa ntatelo hona le ntho a nkentseng ne bile ho bata le kgethile dithabeng le re besitse stofu itse ntse ke bua jwalo ka pele hona motho e ke mo jwetsang lentswe le bele go nna ho sana kana tla bo pipile ona le ngwana moshimane ana hore o tlo o tsebe hore bua le nna modimo bo nna se Edward bopaki ke ngwana moshimane jwale mona lentswe lena e sale ho tloa le ho fitlhela o tswa bohadi ne le sa itlhalose ne le sa itlhalose jwale kgetlo lena ha o lo pepa le itlhalosa hore ke yena mang o reng ha a itlhalosa moya o ha ke re kana go se ke le mosione moya o ha o itlhalosa o utlwa nna ke re ho sane ka sonta ke tlo ya kerekeng ke batlisisa gona nako tsa ka ntse di tsamaya hantle lentswe lena le re ho sane ka nako o tla bo o le motswetsi ebile a pela tshwela ho sane ka nako e tla bo o le motswetsi hore o utlwe gona o bua le mang o bua le modimo wa hore o utlwe gona o bua le mang yona re ho sane ke tla be ke pepe ke modimo wa bo Engenas le bo Edward o tsho jwalo ho wena e hlakile a re o netfalsa hore o tlo tsebe hantle ha o so ho etsahetse o tle thola ngwana moshimane ene lebitso la hae ke Kgotso hobane ntata e kgotsofetse ebile lentswe lena lo rehela ngwana lebitso le jwalo ke Kgotso itse ka be ke ema heke ya toilet ntse ke ipotsa ba kana go ne ke se utlwisise gore lentswe le ke seprofeto kapa ke lentswe le bang hana ke tswa bohadi le nentse le bua le so tsebe tabatse ka be ke ya toilet a khutla ke ga ebile ke so hlape e re ke tshele metsi ke hlape ba isa le re dula stofu mabata ka tshela metsi ka kena ka ke ile ka hlapa itse ha ke kenya maoto ha ke re ke a nyoloha ka be ke hoeletsa mme
di-pain di se di le teng. Ke re mme gore ke re tlo kwana ke re ke bone ka ke nako haibo ke re a go a gauswa ka a ikopa koloi nona le vene mo front opposite ntate wa teng a tausa ha mme nna ke so thole ngwana ke le re ke batla vene ya eng a ga ausuna o baletse bona sa re tla sala ke hlapisa nthabiseng ke me apetse wena ya ka boho ka nnete mme ya ene le dinako tsa ho ya bo 4 clinic ne sa sebetsa ka di Saturday mara ba chaisa ka 4 itse ha re ya clinic re kopana le sister ba mo jwetsa ga nna chaisa ha espetle mele na ha nsheba bona motho ena ka go tlabelela ka ra kuluka le batho ba olwa ke re ba tseba di gatetsa teng a re ho ntate na kopa ntate mokwena we miseve koloi a yemisa mme a topa le tlapa le shwa a re lebeka mona ka mora mokokotlo ke a lebe ntate itse ha o ngodiswa file mono ka re mme ho hobe mme o setsa ngodisa file manesa nkuka ka strasha ke nne ka kwa woto na salte mme o tsamaile se bilatse ke thotse shima gore khotso sa fihli khotso sa fihli e le ngore re bua ka mo ra a nang le 30 years ba date ora ile 94 di tsaka so ntate lena wa utlwisisa gore ha o file mme ngwana a ke re tlamile o sale o batla ho tseba hona ngwana lo wa ka o feletse kae o ne a mo romella ena tšhelete mara ke nako tsela tsa diposo mangolo a tswela dishopo shopo eo he ya be kwalo wa romela tšhelete ya khutla ha ilatwe ma ona tseba ga o isu sebetsa ka moka santi ono sole ausuaka yena yo ansiteng ka hara mosebetsi a ke re tšhelete ya khutla ha ke tlamile o bona gona jwale ho etsa yena ka maoto gona jwale motho yani o sana le ngwana jwale o jang wa tšhelete ke khone lo communicate ke nako tsa mangolo le mangolo ba shopo ikwetsa ha fihli ho nna so ka dula hae tekanyo ya 2 years 2 years ke hodisa khotso monna yo ha ipona hatse mme bila re nthabise o tswa ha hao ha o ngwanana mpa e isuang ha bo moshemane ke ya ngwanana e senya mosadi ntata ngwana ke yena re mo lebeletseng a sale ho tseba gona ngwana ha ka dutse 2 years a etse matsapa ho ya ho ausi hore na nka fihla jwa ngwana ka o kae ba ditšhelete ke tse di khutla itse se ke khutlile ba mbetsa hore yena itse ha jwetsa ha ho lo ntate wa ka rona le close deal hore ntate kwa Freestata ngwana ne ngwa Mosotho ke na le ngwana moshemane re etsa jwa go ntate wa ya ga ya ona se re ka setsa ka moetlo wa bona ba tlamehile ba ke re achi a kutlwisisa ntate wa tšholwa le mapedi re ba sona una ka Sesotho ngwanana ha thola ngwana sa etswa bahadi ha ho bue mpa ya mosadi ha o bue mpa ya ngwanana ya ngwanana go wa utlwisa ke tshoya gore nna se ke le mosadi ya ke khutla haka ho biwa mpa ya ngwanana ya qalang thola ngwana hore re tlisitse molato ha holo jwalo ka ha wena a o kopile o so le mosadi ya monyane ha ba tsebe lapeng ha bo bane ba so ntate ha ke tsebe ho ba o ntate wa itse ka sepedi ntshwa ye o hlakile go o tseba ditaba tsena mpa ha ona letho la ka a ema ka maoto holo itse ha ke fihla mo ke a mo jetsa ke ka Sesotho tlamile be on latetse ke re ha ke mopedi nna ke Mosotho hana o batla o tseba hoba o kgahlwe ke ngwana na Mosotho ka be o ile ho Basotho hore mphenta ba he ke sentse mosadi wa Mosotho sa etswa ha hae ho sejetswa jwa
wena o tla njwetsa hore ka Sepedi sa ha lona ha ke Mopedi. Jwale 2 years eo le mamello e fedile ba ke tjwetse hore hae hoba vele ntse a na le mosadi yae ana tabaleng a thola go se ke mo vile one ka bophelo. Ke ha o so tshwere jaka la se ngwe le wena e ba tate mo ha ke dutse motho eo hatle motho ena ke ena o ka Sesotho re be re o se inne metsing ha ke tholana le abuti wa Hamazebo o le tholana hona Qwaqwa mara re ke re hona le ke sile morao yena no mpotsa ka bohwele ha o rena ha ke re ke kolobetse ka 93 ka di 15 tsa July ka September ho bulwa selemo ha ke re wa Morea itse ha huwa Morea ebile o suwa ka yo wa mo Centenary o ya kerekeng eo ya Mapedi ba ile etsa setlotlwane ka kwa ha o tsebe o thu kereke eo e fosahetse le o loka ntse a o suwa wa di tseba le yena ditaba tse wa dutlela le hobane hanyane ha ko ra qoqoto a ke re wa tseba rona Basotho re ha ona mosi o ka kunkela mo o tlamea mollo le teng ha re sa o bone jale hono ho hlakile hore ausi ya o laeba ditaba tse ona di utlwela le nna ke di je ke holela Vereeniging mo ke dula zone 12 hae ile hana jwale ntse le zone 12 haufi le kereke ya Sio ya zone 12 ba itse ba batho ba zone 12 re hotse re tseba hore Masione a utswa batho a retla jale le lona le Qwaqwa kwa le ntse le tseba ditaba tseo jale ke mona mo kereng o hlakile hore mosi ke wa kunkela fela o sena mollo ha ka fela ska ha o tho ho no ho tletse itsela ha se ke ile kolobetswa ke ile ka founela mme ka mo bitsa monna nkile qeta ho kena Sio mme le ena sa ibatla a re kereke reng ho thwa ha o binwa e ka re le bina dipina tsa sangoma le kentse meretlwane ke kereke ya mofuta manyeo e binang le dipina tse re sa utlwisise a re nthabise ngwana ka ba ko ena la Sibona ke batla mohlakishwang seaparo sa ka se salo seaparo ke wena ne ene le mokereki wa Catalonia ke diaparo tse tala Catalonia ke haholo mo e ritse ke kereke ya Maafrika kapa ke kereke e kanya apostola mara eletsa dipiti eletsa skupu hore letsa ntho tsa mesamonyana ene jalo ka madota jalo ka wesele nna he ke le ke re mmenna ke batla ena ausi yo antsa le teng a mme le sela nthabise ha sa ikgethetse ke re ke se mofosta aha ye ke rekeng eo ya hae ya mehlolo le jwalo a ba ntokolla ke kolobetswa ke ba jwetsa kaofela family hore nna se ke tle ba jwale motho ena o kentseng ka hara Sione ha o sana le yena utlwa ka nkentseng ka hara Sio ko re ke qadile kanetse tse neng ke tlamile ho qetela ka tsona before ngwana a ba teng tsena di etsahetse ka 93 ha ne ke qeta ho kolobetswa before ngwana a ba teng okay itse ha ke ya Morea ausi ke mo mare tsamaya o ba yo fetola setlotlwana kerekeng yo go ne re tloa ka la bohlano ka ya teng tate Mokoto ntho tsa bophelo ba ka di ne di sa kopana ho hang ene ke sa itsebe nthabiseng ke ma le ha ke ya
ke hopola ne re ile ho mmeng wa kereke ya St John ka Joni. Re ile batlisisa hoba au butu wa ka ke mohlahlama o lahlile makoti mosadi ya le monnaka le yena o ba fihlile ba bapala mo Gauteng. Re le babedi ya rena banna ka selemo se. E mong wa chomi ya rona ga imane hona le mme mo sentse re sebetsa mo Gauteng. Hona le mme mo ya thusang. A ke re shebang hore na mathata a lona ke St John ena le yang ho yona la Gauteng mona le ya bomme wa mo St John Gauteng. Before ke ba mosio. Mme yo se ka ha ke na le mathata ke sa tsebo. Why ntho tsa ka di sa kopane ke kene sekolo a qala hantle. Tetellong ka ba le hwele. Ke nyetswe monna ke o nsile. Kante ho etsahalang ka nna? Ke batla utlwisisa ke. Itse ha re ya ho mmenu le a hlahloba makoti pele a re. Wa tsa ke monna hao o dula le ngwana na Mozulu. Mara ha o ka tsamaya ditshebeletso tsa ka. Nkile ka ditlhare. Monna hao tle khutla. Yena wa pele. Mang? Monna hao wa pele. Utlwa ha ke re ke ile le makoti mohatsa o buti. O jwetsa mohatsa o buti. O jwetsa mohatsa o buti hore monna hae o nkwe ke ngwananyana wa Mozulu. Ka ditlhare mara ha ka tsamaya tshebeletso tsa hae. O tla khutla. A tle ho nna. Nsheba. Ha wa tsa ke ngwana. Nna ha ke batle ho ja tjhelete ya o ka tsu. Ntwe ba o entseng yona. Nna nka se kgone. O tlisa ntate Mokotho ha ke itsebe. Ke sita le ho botsa mme hore na ke entsweng. Ke maketse fela ke ratile a usi mona ha ntate Mofokeng hana botsa ka memme. A ka ntate Mofokeng hore o tsebe hore memme ya yo fihletse. Ha o le standard, ha o le modi 80. Wa tseba go hotse jwang? Dikatlawa tsa hao ne di le jwang? Jwalo ka hana je kile ka utlwa polelong ya hore bana ba bang ha ba sa kgona mo capture bonyaneng ba hae ba ba tshwara kwa tesha. Ha ke re motho wa itseba gona bophelong ba hae o hotse jwang. Nna from start ha ke itsebe. Ke be ke re ha ke bua le motho a nkutlisang ke re nna ha ke tsebe. Ke tla re ke tswa kae ha ke tsebe. Ke batlang ha ke tsebe. Ya utlwisang a sa utlwisising polelo ya ka ga tshena ku utlwisisi ha o thola. Ndabise ha ke re wa sebetsa o na le bana o na le ntlo jwale o batla ke ga ke tsebe. Fela moya wa ka walla ke tsebe. Ke re motho o tla utlwa re hey man nna ke rapedisa go modimo maybe ampe bana kapa mosebetsi kapa motho o na le rezela batla. Nna ke hopola ho na le mo rutu o mong hona sentse ke le ka mokasione a tla ho nna ne a re modimo ha nketela hore wa morapela yalla mara ha tsebe rona a o thuse ka eng thapela ha o itshitja. A re Nthabiseng ke mo rutu ya o batla lenyalo ke searcha ka moyeng ke re o batla tšhelete o batla le nna ke batla go ntho tsena ha mpotsa gore ke searcha ntho ka hare hore ha e tshobelo ke tle thabana thabe ke batla ke mo itseng ha ke ya ke rekeng ka September. Ke re ha o sia re tsamaya ba yo ja ka mola ba o etse setlotlo. Itse ha ke rapela thapelong ya ka re tle tsamaya ka la bohlano. Ka go tsa ka mogwe ke kgathetseng ke bophelo. Ha na nthwelo ka. Le ha be ka mo zetsi thujwa batho la ba njele ke kgola ke tle phomola. Taba tsena di etsahala ka 1993 ka September. A re September. Ha selemo se thwasa.
ke re ko le ha ka jewa ba ha ke bone ntwe ke iphelelang ho thujwa batho ai la phomo ke sokotse ka sekolo ke ne ke batla ho ba nurse ke sa tsebe ke kginwa ke monna le yena ke hopola me matsale a botsa monna ka fela tla mphethela a re wena monna ngwanaka entle ke nthabise mo sotlela a re mme nna ke tse ha ke le Gauteng sa di ka ha ke fihla hae ke telele ke tla be ke ipotsa go mane ke tlile tsang jwale me matsale go ga hane ba kopana le bona ne le di cousin aga ke a khola ngkhona yo o bana e ka ga ha go ba le busi mo nyadise thokoloso gore e tle mo haela motse jwale ke ene mo qhithela mo o bua ka nkgono ama waka o re nkgono wa hao wa tshetse ha o tlu ha botsa empa ka lapeng heno taba tseo tsa re nkgono wa hao ke motho a tshetse bang le ditseba ne ke sa ditsebe ha ke ra ke nna monyane ke butsitse aushua ka hana tjantse ke hlalefa yo antsa ke re ausi a go njwetse nkgono na tsetsemana a re he ha ke re nkgono o tswa ka Lesotho a o tsebe batho ba ka Lesotho go balwa a re ke ausi ya wa ha ke re o moholo hona go tlotle a o butiyo ke mahlahlama a re ke hopola hantse ke hola ntate a mmotsa re mme motse mo ho tletse botona walo ya mme walo yana nna ke loe jwale itsa ke bua le monga ha hona mosi o ka kunkelang jalo ka ha ke o sena mo jale ho hlakile hore nkgona o ene le moloi tla tshwana o la o hodisa hore hape ba maka batho ba tla itukisetsa ba ke se dilatedisisa ha ke tla mo re fete itse ha e tshojalo le jwale monna sampala la ana tse ha ke ya ke ho no hlakaetse ngwana ba monyane ngwana ka a ska baya yona wa motseng ngwana itse ha ntsa tsamaya ba re ke sefifi sa ga ngwana ha o ka baya wa hlatswa sefifi ba jwetse go ba o lokisetse kwa heno le hlapa sefifi mohlaneng ke ile mo o no ka utlwa le ha ntsa nsheba ntsa re yo ke mmangwana ka yo mmangwana le hana tje le ena bophelong ba ha ana ngwana sala qetela itse ntate Mokoto ha ke ya Morea ka September o utlwa se ke iteletse lefura le hanga shwa tla phomola ke hopola ha bosibo sa lentswe lena la re wa tseba ke le modimo ke tseba mathata a hao kaofela ke nna yana o disturb sekolo hore o ska bala hobane ke batla o bontsha lefatshe boholo ba hao ka wena hoba ha o ka bala ba tla re tsohle tso di thotse hobane o badile lentswe lena ke lona lane le ileng la fitla ka August ka 94 ha o lo pepa se le itlhalosa ena ha le itlhalosa jwalo le bua eka ke Papa Edward a tle le itlhalositse la re ke modimo wa bo wa utlwisisa hana ja se ke o ba bile ke hopola le senepe sa ka sa pele seprofeto se le sa re ka senepe sa porapere e bile mong wa mosioni tsa ke mbotsa o tshong wena o tshwere ke o senepe sa porapere ke mona mo Edward a pereng porapere a re hano ka bala o ke wa tsejwa hore ke nna modimo ba tla go o bileletse bana o batile hanyane fela ke re kenye khutlo mo
lapeng heno ke tshetseng. Ana o no tseba hore ha o le ana le tamo le ka hodimo fika patso ha o le fika patso o na le thaba ke na mona ya Sione. Ke sa ga itse ha o tshobjalo ka ba ka re ho ausiona ebile ke botsitse ka Ntate Mokoto o bua tabeng ka Ntate Mokoto ante thaba ya Sione ha e moria o bua ka Sione e feng kwa ha hore ke Mante Exozo ke thaba ya Sione ke fika patso le fika patso re kare e dipake wa tshobjalo ausiona ba wena Mamkwena go re bile o na le dipotso a tshabeng Ntate Mokoto e studio kwa o botsang Ntate Mokoto taba ihle ke batla o utlwisisa hona thaba ya Sione ke la ba ka entsha di-commenteng tsa ka ga go utlwisise Ntate Mokoto thaba ya Sione e moria jwale kwa ho teba ho ba le thaba ya Sione ke thabelo ha o ka banka raba hona le tse ke sa di arabeleng empa ha o ka ba wa etsa diphuputso tsa hao utlwa hore taba ye ke buang ehlile ke taba e teng ke kopa o qalelle o di etse ha re hatele pele go ba ebile o Sione a tshwe jalo ka ke tla fa Ntate Mokoto ka mo ka di-commenteng ha ke fela ho ke nang le tshepo ko hore ha ntsa bua o tla hlalosa thaba ya Sione le qwaqwa di batla di-session ntse di tla ha ke tlo arabela hona jwala ke re sa mametse leeto la hao e tla program e nngwe hape re tla tswela pele ka yona itse Ntate ka khutla moria ha ke tle pepa ngwana yo ha ke go khotsa se ke mo pepile ke se ko kopane le ntate no a bobedi mfile ngwana mosetsana ha re qetedise taba ena bane lebaka le neng le re khutlisetsa ka 93 ha o thwasa selemo ka September ne le taba ena ya bo ya ba hao e feletse ka e feletse hona mohlamo o a re bohwele ya bo ke ne go disturb ka bona sekolong o se ka bala ha ke go utlwane ke le bohlale ne ke le teacher ke le ngwana obane a ne a batla ho sebedisa ba hore a ipona hatse ka wena kana ya hlaka jwalo ya ba bohwele ya bo a ke go utlwana tse ke bua perfect ya ba bonyametsi o fihlela ene ntwe makatsa ngwane wa ka wa ofela wa mosetsana o jwalo ka nna hantle ke hopola butuyo mo mana ba pala bolo a njwetsa a mfounetsa ka mme ke kopa ngwane wa hawa mosetsana le ha entse phoso le semo mahanye ke motho a sebediswang ke bafatsi a re ene ke kopa thapelong tsa hao o mo rapedise hore ba mo fe sebaka a kene sekolo ba hana je ke nako ya dithuto ntate ko o tla bo mo hauhele e leng hore tlhase ena e tloletse ho ye hantle haholo alright ha re fete he khotso sa le teng o sona le enwa mazeboko ke enwa tata ngwanena wa mosetsana wa ha wa o fela o na le 20 years itse nako ene ke kula ke nako e go kena lona le fulela HIV ya kula ha ngwana a kula ke hopola re ka bo 3 ke tsosem ke ramme tsoa re bo a tsoa dule ka yo ngwana yo ha o bua ka lefu la HIV wa 2003 ebile le wa mosetsana le di ARVs e ne le gona ntse di etswa process ya teng okay e leng hore ke hopola le mohlamosadi ntse ke mosebetsi
a batlisisa gore na ke tshwerwe ke eng na o tshwerwe ke ebile a nkuka ke tlo isa doctor-eng ya ka mo mona sa di-clinic ka nako ha ke ra o le moimana o nkwa madi Okay. sepetlele ba njwetsitse gore mme o tjena tshaba o bua hoba makgwa ka nako ana tebela batho sepetlele ba o hlakiseditse hore o positive. Jwale ke tshaba o bua le ntate a ke mo le yena Mazibuko ha o mo ke mo jwetse ho sa mo jwetseng ha ka ke re HIV ntate ha ne kena o no ho thwe ho tshong o ba ihlotse nna motho ya mathang nna ke re na le fule ke leng ka kae hobane nna ke phela le motho a le mo ha nna ke lo le fule tumelo ya hao yo farolo hoba ha ke re ho thwe motho ya tshwarwang ke le fule ke motho a mathang ke moleliri nna ke dutse ka tlung ho tla jwang ba njwetsa gore ke na le lefu ha o nahane hore Mazibuko eo e ka nna ba ke yena Rastrata ntate Mokoto ne ke sa nahane wa tsa ho tshepa motho ba go ska tshepa motho ka mpa tshepa ke lerato o ba le dumela tsohle ke ne ke sa mo nahanela ke batla tlala maka ke sa mo nahanela a thile jwalo ke yena tlisitseng se ke ka tlung le dula mmoho kana le dula mmoho le yana ke mo jwetsa hoba ha ke re tla ga o mo jwetsa ho tshong ha ke le siwe he wa tsetsetha we le mo ke jwetsa magwa ka mogobane batho ba felletse ke mosebetsi ka teng mosebetsi o tle fela ba ntse ba wa nna wa woma ke ha ke bu ntate wa tsa le mmene ga mpona ke le manangone gore mpa ena ene ka begwe thupi ke na loe mme ba tshware hai ebe ngwana o tla mothola maga ka tsela e ka go tle shwasa ka mothola itse ha ke le kereke mo Alexander ke ha le bone le nkuka le re modimo go go tsebisa go le seale tle le thola o file tle le ebile ke mosetsana maga o tsebe go mohlaile mothola tle mothola ka sisi nebile ke ratu ke o mongang ka di practical ka nna a ke reka ka ha engenas ha ga ngwana itsa ba fihla ba re photo ya ngwana ka pele ene ha ka tla normal le mokga tlamehile ke sisi itsa e tshwelwa ka ke a tseba a go tseba jwa ka ba njwetsitse ke rekeng a go e rapedisitse jwalo ka mothola ka siseo nako se ke kula ke le hae ne ke le streets ke mona ke tsosa mme ka tre ke re mme go ke re tsoa re bue wa tsoa ke re mme go ke re wa tseba papa ga marumo re aga a ke go o go honna moya wa ka o moholo e ke tle polla ditlhare metseng ya batho na ke batla ho bangaka enenna wa tsa mme ke tsena ka ke tsena are ka re nna ha ke batla ho bangaka nna ke batla ho are o batla ku bulele kereke hao ka kereke ya ka o tla mpulela yona ke tla e kgona ho ba nna ke qadile ho reka gaba ho reka plate ho reka bophelo ba ka bo tsamaya ka tlasa kereke ya lebitso la nna ha ke batla ho bangaka ha ke batla ho mpulele kereke ya ke batla ho sebetsa tlasa lebitso la hobane ke tla be ke tseba hore ke na le motho ya ntlhokometseng ditsietsing tsene re ha ke ya ho dingaka di re tsona di ka senkgo wena o ntataisitse o fihlela le mola ha ke ile o tle mpulela kereke ya ka madimona ya sala nsetse ka morao a tleng qetela ba ha o sa na ya protect le nna ke papa sa le
ke hopola abuti ntho ke Matlala ha ne ke bua story sena re mema Mokoena a go a tseba hore ke wena o ikentseng selekane sa ZCC ka re a re hobanitse ha o botsa wa dumela hore wena o hana kereke o batla ho sebetsa tlasa lebitso la hae ka re jwale modimo wa Edward le Eneas wa khutla o re o batla ho ba ngaka kapa a o fe kereke ho ba moya wa ka o moholo jwale o hana taba ya bongaka o re ha o batle ho ba moloi e le hore ho na le letho leo le tsebang wena ka dingaka le boloi ntate ho huleng haka o re kelello ya ka e ne njwetsa hore ngaka ha ya loka ho ba ngaka hore ha o ikwatisa ya bolaya ebile di tletse ha bolona kwa ke ha botsona ke ha botsona hore hore ntho eo kelellong ya ka ke ngaka ha e kwata ya bolaya go tlo ba nathile motho ka letsolo ba entse ene nna ha ke na pelo eo ntate Mokoto ha ke batle ho bona motho a lapa ke na le ho lokile jwale pakeng tsa ka le wena modimo wa bo Eneas le bo Edward o re netefalletsa hore ke modimo ya fanang le ka bongaka go tsho gore jwale ha rona re dumela hore badimo ke bona ba fang dingaka dineo tseo tsa bongaka ke re e tsamaya jwalo jwale ha o bone e ka modimo wa bo Eneas le bo Edward ke modimo wa badimo ha se modimo ena e nna le wena re ka nahanang hore ke modimo ya tsamayang ka moya o halalelang empa le potso pakeng tsa ka fela le wena ke modimo wa badimo tlhalosetse go utlwisisa ha ile mo a re o batla ko fe bongaka kapa ko fe kereke na ke khutla ke re ho wena rona holonya ka le wena jalo ka ha dingaka di tletse motseng wa bolona mane tsheseng re tseba dingaka e le batho ba rapelang badimo ha o jwale ke re ho wena ha o bone modimo o wa bo Eneas le bo Edward e le modimo wa badimo na nka dumela jwale hoba ntate le ka moka kereke ha go mamedisa e ka ga badimo ba teng ha ba qeta ba re se ke ra dumela badimo ko re khopola re bua le yena o siwa ka yo ba ke mosione a re ka moka kerekeng a ke kgone ho utlwisisa o tla utlwa ho thwe badimo ka pha rapela re qale ka badimo re ba kopane mara hape ba tlwe ba re se ke ra etsa dipha badimo re se ke ra dumela badimo a ga ha ku utlwisisi le nna ke tshwele ke ha ku utlwisisi hore ntwe e tsho hore ana ka hara kereke ya Sione ba bangata batho ba thwasitseng bongaka e leng dingaka tse di faha ebile bana le dibetjhe le diaparo ke so jwetswa ke nke supisi ba bangata re hatele pele hobane ke hopola yena ntate Matlala a re na o kile wa utlwa kae hore papa ga marumo o fa motho bangaka ka re ke hopola o siyo mong kokwana o na ke reka ZCC itse ha ntsa ya sprofeto sa re badimo ba hao ba hana ha o ke reka ka ba batla o ethwasa ka moya wa bona wa setso le jwalo atso o fodile o moka ke ntse di faha a re ka mola ba mvetsitse hantle hore ha ke ya lokela a ka re jwale mo moyeng o batla ho le betere hona jwale tjena hobane ke bua le wena o
o so fitile ditemaneng tse ding. Moyeng mona ha o dumela ho nka kano ya ho kena selekane le meya eo batlang wena ho tlo e sebeletsa, ba qeta matshwenyeho a hao. Le teng matshwenyeho a hao a fela haeba o sa takalatsa, o le ka nqena ka leoto le le leng, o le ka nqena ka leoto le le leng. Hobane boholo ba batho ba takaladitseng maphelo a bona a lobokane, ebile ba bang ba shwa ba sa qeta maeto a bona. Ke ka mokgwa ditaba di leng ka teng. ke emme Stella, le hang ka ba ka imelwa jwang kapa jwang, ke itshedisi ka lengolo la Job. Ke re Job o kopane le mathata hodima mathata, o ile a nae la mosadi a sa re wa ka modimo eno wa hao o shwe, o ile a nae. Ke hopola buti yo mong a mpona ko mme o feta mo, ke le security ke moso a re hey mama, what's the way uphele ngakhona, cabanga ukuthi ngikuthathenge kuyiselapha ka mai baye basiza umntana. Ka re nna ha ke na tumelo ya ngaka, ka re ya ngaka go fela le kelelong ya ka ke tšwetsa gore mo ke senya nako ya ka, moriana o ha o tle nthusa ka next. Ka re mo me ke emeng teng ke eme. Jwale ha abuti wa security a re o kopa ho itsa ha mai ke ka morao o so fumane di result tsa hore positive. Ebile ya positive ke le motsena ha nne ke le jwetsa o nkile ka kenya 42 ka theo ya positive ya ke re makgoitse a found out ke ha ba qala hore ba tlela treatment le ngwana re nwa, ebile ke boela mmeleng wa ka ke kenya SAS 42 wa treatment o ne re tshwara hantle. Okay, jwale ha o ro yeme o bolela hore o yeme wena o tsitsitse ka siyong, ke se o se hlalosang. Ska ha ke re ke thabile fela moya wa ka o yalla itse hona ha no bolela ka thaba ena, ka re thaba ena e ka re hona le ntho e tjhong honna la ke sa tsebe ba ne ke sa tsebe hore kwa hona le thaba esi e le hore ntate Mokoto rongwe honna ba le polelong ya hae hane ko thola YouTube wa re mona ke tle bua ka bana ba Dineo, bana ba tswetsweng ka masira e bang hana jele montsi o thola go o 50 something years a sa itsebe yena ke ma ha ke tlabe ke hlaiselentswe ke ntate Mokoto e ka go rometswe honna ke 50 something ha ke itsebe hore ke mang ke tswa kae, and ha o sa tsebe mo tswang o tla tseba jwang moya le ha so o fumane o tla ba le bonnete ba hore ke mo ausiwe ke reng ona bua re o tle bona di changes obane from 8 years wa tseba o phetse jwang mola ha o re 16 bophelo ba hao bo qala o tjhentjha ka o tle batla ga man bophelo ba ka ha ke re o tle batla bophelo ba hao bo tshwane le ba morao ba wa tseba ke ne ke le jwa jwale nna le ha ke bo fumane ke tle tseba jwa ba nka ba ka tseba from start hore ke ma ke mo itse ha o bolela polelong ya hao wa re bana ba bang o mma bona ba pepiswa ke balo pele ngwana a iphumana se ba entse something kapa ba nkile lesira la hae kapa go jwana ya hae wa ene o thola ka nako nngwe o phatsuwe ka mo ka morao mo mma ya ke a hlokomela hore ngwana ka ona le bothata ka o ba o so ya mo ha re khutlele morao ditemaneng tse jalo ka ha ke ne ke rena o la hodiswa ke nkgonao mme wa hao o re ha
o ne a na o hana o pepa o pepile se jwang? Hona ha se ntse ke sokola tje kgopola khana tshwere ke cancer ya leoto ne sa hodile ya le 85. Nthwena ya be itla fela ba re a go botse mma bana ba 8 ona ba pepiswa ke mma ka be ke mmotsa ke re mme ska ha re le 8 mo hae o no pepiswa ke mma a ga ke ne ke pepiswa ke nkgona ho tswala ntata lentswe lena la re wena o ngwana ya tlileng ka lesi mme a ba mpotsa potso a rena Nthabise wa mpotsa dipotso tse ka keng ha ke re motho yo moholo wa tsa se le ngwana ene ke sebetsa le ausi ena ausi ke a mmona ha mpatle ho lela haufi ntse ke sang ke tshaba ho mmjwetsa ho mme go botsa tjena hobane e ka re ke ngwana tlileng ka lesi o go fela o ntse mpotsa potso tse kana o mpotsa ho ke pepisitswe ke mang hobane ke tshaba mo jwetsa ke re metla re ha re dutse ya wena Nthabiseng o njwetsa taba ena ka be ke thole ke mona metla ga hantse o bua polelong ya hao o re motho ya nang le moya o halala o na le lentswe le buang le yena and halase ebile le nako le buang le wena ona motho a tla bona maga wena ke tla qala ho qhaqholoha ke tate Mokoto o bile ka motho a sokodisitsweng bophelo ba hae o 50 something years a sa itsebe ene ke nna yo ho tshong hore polelo ya ntate Mokoto e tobile nna ke mo itsare hantse ke mamela lentswe lena la re ala materene ya Mokoto pele ho tshong hore ha ke kala matereneng ke tle fumana dinnete tsa bophelo ba ka jale ha re tle bona lentswe lena ha lo fitlela le reng palama terene ena pele o sia e ntse le lentswe la modimo wa bo papa Engenase lena le o le ke tla tshwalo ene ho tshong hore ho tloa lentse le lona hobane ntate Mokoto ntho ha e tletsa hala ko nka e thoma mo hape ha ne ke qala ho ima ngwana wa ngwana ntata ya ke rona le Gauteng a tlile hae le fi itse ha tlile hae ka ho mmemme nke se dumele go monna wa tsamaya ke saka ka rekela ngwana diaparo ke batla wa reka diaparo ga matha ha o sa tsebe le gore o tle pepa ngwana mong o tle reka diaparo tse jwang ka ke tle reka tse pink tsa banana a go tseba jwang go tle thola ngwana ka go tla bo le jwalo a hlaile ngwana le yo wa moshimane Kgotso wa 94 magwala ka ba go tinese ba tsamaile ba ile Cape Town se ka ha ke re mo go tua ke ga hana plek aba mpatlela mosebetsi ho tshomi ya ka basone ke hopola mosadi yo ba kile sentse ke lemima le yena e lo sen Saturday ke ra ke ya di shopong ke le rekela ngwana diaparo a re o le reka diaparo so ile sone nna hore o tle thola ngwana a re jwale o le reka aparo tse jwa ka re tse blue tsa bashima a go tseba jwa ka go tla bona le jwalo jwale ha o bona ke batla ho khutlisetsa morao hobane jwale mona ke batla ho rarollela mme ha ke batla ho rarollela ha ko rarollele ke le mo ba mamedi ba mametse re latelwa ke baruti re latelwa ke dingaka ke ba profeta ke ditsebi tsa maphelo e re a phelang di psychologist di ya mamela kore taba tsena tse re di buang le wena di mametswe ke matjhaba ka ntle ka moo ba dutsi ba bang ka dipene le dibuka ba ngola
ba bang ba hlahloba ba analyzer hore na ditaba tse Mamokwena le Mokoto ba di buang, Mokoto o isa Mamokwena kae? Ana Mamokwena o a utlwa hore na Mokoto o mo isa kae kapa Mokoto o reng ho yena? Ke tjho tjena ke batla ho hlakisa taba ke ena ya hore lentswe jwale se ke tseba mothapo o runtseng o laolang bophelo ba hao ke lentswe. Ke nka lentswe ke le behela ka thoko ha nakwana. Mamokwena e le mme wa hao ke Mokwena le yena le fella kae ha le tla tabeng ya bana ba robedi ba hae? Re tla ho Nthabiseng hore na Nthabiseng o tswetswe ka tsela jwang, le ile la e fitlela temana eo? Wa utlwa nna potso e ke mo botsitseng yona ke hore na o na thuswa ke mang ha kena tlung? A o hlakisetsa hore ke nkgona ho tswalang ntata yeno a re reng wa tshetse ya tswang ka hara naha ya Lesotho. O na tswa bakeng sefe ka hara naha? ke tsebe ntate wa utlwisa ne bile ke sa botse. O na e tswa Lesotho ausi o thulo jwalo fela ha ke re wa tseba hore nkgono o tswa ka Lesotho. Ene wa tseba batho ba ka Lesotho ba tshetse. Ha o so o latela taba ye ya Lesira e tla jwa mohopolong wa hao kapa hona le motho o kileng wa arolelana le yena ka lapeng? Le ha jwale O tletse fela. e ntletse fela Ho latela taba tse ke neng ke di bua. Wa ipapisa wa fumana hore e no ba le wena o ka wela karolong tseo. Alright. Jwale nkgona o ke yena a beileng Mamokwena setswetse ka wena. E le moloi. wa utlwa le nna ne ke botsa batho ba ho ke ke le mosi mollo o se teng. Jwalo ka ha ke ne ke hlalosa ke re ebile ha mokgashane nako tsa di atametse o ka tua ka thata hore baloi ebile baloi ke bapepisi ba bang ba bona. Tabena hao e thatanyana. Jwale ke motho a dumelang hore ha Modimo o sebetsa ka nna ke se ka tshwara ditomo ke lokolowe. Jwale ha re tla tabeng ya lentswe re Modimo ha o itwantshe, ebile ka hlakoreng le leng re dumela hore Satane a keke a itwantsha. Empa re leng badumedi re seng badumedi, mehopolong ya rona re tseba hantle hore haeba o hapuwe ke lefatshe la bofifi le keke la o lokollela lefatshe la kganya. Le haeba o sebelletsa lehodimo le phelang, Modimo a keke a o tloela wa ba mutla wa dintjeng, kore a keke a nehela ka wena ntle fela le haeba Modimo a o kenya tlasa teko. Re na le ona mangolo e Modimo a ileng a kenya bahlanka ba ona tlasa teko. Jwale ke mona wena lentswe le o fihletse. Jwale ha ke batle re tiise hore lentswe le itseng palama terene ke lentswe la bo papa, ke Modimo wa bo papa Engenase le bo papa Edward.
hobaneng ke re ha ke batle re tise ko hobane lentswe lena ha le ka ba la itlhalosa ha le re o palame terene ho ebang le ka nna la kgutla la tlo itlhalosa hore jwalo ka ha ke ne ke re ho wena o palame terene e se ke ya o siya ke nna mama o ka reng ntate lona ha la itlhalosa go go polelong ya hao ya beke le beke o buile ka dingaka tshitja ena ha ke le ka kereke tla utlwa modimo wa re o dutse ka taba tsa bana ba batho bana ba modimo ba kena ditoronkong ba kena dipetlele ba ya shwa wena o ba feta ba tsa bona ke re nna ke profit ke profita jwang ba ha ke utlwisisi nna nka phaphatha ngwana motho ke sa bona nix ka mo fa taba tse ke sa di boneng jwale lentswe lena le re ho wena bana ba wona ba ditoronkong ba bang ba kula ba bang ba jwang ha o ba fe ditaba ka lebaka la hobane lentswe leo le ile la itlhalosa hore na le ikarabela kae ke ka ho o senang qeaqeo ya hore le batla hore o be le bone jwale o so kgona ho tseba phapang ntle le lentswe lena le itseng palama terene ya bomokoto iske ya o siya jwale ke ka ho ke tshwang ke re keke ra le tlama ra re ke lentswe le leng o keke wa etsahala hobane nna ke rongwe ke moya o halalelang mme ha ke rongwe ke moya o halalelang ke na le ditaba tsa ZCC empa nako e so fihle jwalo ka ha o bona batho ba ntse ba bua ba re ZCC kae ha ke tse ke tswella ka ditaba tsa ka ke ile ka bontsha ka re monna molo teng o thwang ke Kgotso Sethuntsha wa di tseba taba tse ka re ditaba di teng ka Kgotso Sethuntsha le ZCC hobane le bane le Kgotso Sethuntsha a ileng a lefuwa o la nehelana ka lona ka hara ZCC mme Kgotso Sethuntsha o fapane hole le moya o halalelang ebile o kgahlano le moya o halalelang jwale ke ka ho ke reng ho wena ha re tsebe ho ka nyadisa lentswe lena hobane wena o le hlohonolo hore lentswe le bue le wena le o palamise Gautrain terene ena e qhojwang ke mokoto ya kgahlano le mesebetsi ya diabolosi e ka hara dikereke nka o kena ntate kore nna ho ya ka nna se ka ha ke re ha ba re ke profete ha ke tsebe ke nahana gore lentswe leo ha le kena le polelong ya hao ke tle tseba hore nanga ka tshitja ke hobane ho tshwana hoba o re ngaka tshitja ha e lahle ditaola ngaka tshitja o fihla o e fa mabaka hore ho tjena ha ya thutheng e tletla go bothata bo nang le bona bo ya lafetse ena motho wa fola le nna ha ke tla iphumana ke nthwena ho thweng ke fe batho thuta e mon le bona itse ha re na why o sa thusi bana ba modimo ke re nna ke bona a jala an hlalosetse le ena gore wena ka polelo o fa motho mabaka motho wa fola ha o phaphathe gore e ka o ngaka ditaola wa bona gore motho wa ka fitla ga nthabiseng wa sa ke nna le bothata bo tsena ke tle mo mamela ke tle mo fa go wa tseba keng ha o ka etsa 1 2 3 le fola ya nang le nnete hoba ha ke re se ke mo fa kang
ka ditaelo tsa kereke gore nka maybe kofi wa ikopanya le ngwe kopanya le wa fa baruti o tlile fela nna ke mo fa keletswa kere ke tumelo fela e phekolo motho ha dumela seo mo betsang sona tumelo e pholosa motho jwale he ntlhalosetsa ngaka Chicha ha o e hlalosetsa yo fanto yona ke ha re tlotla karolong eno ha ke batle ha o tswa dipane ha ke tswa dipane ntate gore ke batla nna le wena re utlwane ke mohopolo e wena o nang le ona hobane o se o utlwile hore ho na le karolo dingaka di a fapana ho na le ngaka Chicha jwale o ipapisitse wena ka mohopolo hore e no ba wena o ka tshwana le ngaka Chicha ha e seno ba o yona jwale mona mo utlileng teng mo o tlile ho motho o mo tshepang ebile o na le tumelo ya hore o tla o rarollela leeto la hao ha o ngaka Chicha wena o utlwa ntate ha ke re itse ha monga kereke re wa tseba moya wa hao o moholo o ka ipolla ditlha kore polelong ya hao ke nahana hore ha ba re kalama terene polelong ya hao ke tla utlwisisa hore na moya wona ho tjhong hore ha ne ke nkile ka setso ke dumetse ke moya o jwalo ka ya ka utlwa hore wena o palame terene o na le mohopolo wa hore o tla fumana tharollo ya sena se wena o se batlang e seng se modimo a o batlelang sona kore wa utlwisa gore ke a sokola ha ke utlwisisa ba re ke profete dintho di pedi theola moya le nna ntate ke batla o tla utlwisisa theola moya ntho di pedi ha wa ipalamisa terene palamisitswe terene ke lentswe le sa kan la o fa ditaelo hore tseba ha o fitla ka training tsa mo sheba se itseng le se itseng se tlatla se le tjena kapa o tla tseba se itseng lentswe le o laetse fela hore o palame terene jwale wena ha o palama terene ha la o laela go theowe stationeng sefeng jwale wena ha o so palame terene o botsa ka di-station hore na ebe ha ke fitla Rosebank mane stationeng se tje ebe ke a lokelwa moo kapa ha ke lokelwe na jwale ka mantswe a mang ka hlompho le teng ke leka hore ho wena ka lebaka la ho bane lentswe jwale taba ha o e hlakile re emiswa ke lentswe ka lebaka la hore lentswe le o laetse hore o palame terene le tla boela le khutla lentswe leo hape le itlhalosa jwale hore ka letsatsi le la ha ke ne ke re o palame terene ke ne ke re o palame terene ka lebaka ke lena jwale ke a elellwa hore wena nako o momamedi fela ha ona dipotso ha o tshwane le nna ha ona dipotso ho lentswe lena hore na lentswe o mang o tswa kae ke ka lebaka lang ha hore ke palame terene jwale le tlo itlhalosa jwale ke re ho wena hona jwale tje se re eme ka ntlha tse pedi ke tlo kwala program ho le moya re ntse re tlo tswela ka yona hape re ke eme ka ntlha tse pedi tse ke batlang hore le ha o tsamaya o fitla hae o dule hodima tsona hore tlhahong ya hao ke ntlha ya pele na ebe Mamokwena o la sesetswa na o sesetswa o kenywa tlhaka ya baloi hobaneng ke re o la sesetswa re batle taba eo hore na ke taba e teng kapa ha se taba e teng ho bana ha ke mametse pale ya hao le dintlha tse moya o buang le nna ka teng o wela dikarolong tsa bana ba seseditsweng jwale re
re kenya mohatla kgwedi re tla ho ena ya moya, seng ya moya ya lentswe. Jwale lentswe lena re tlameha ho tseba hore na ke lentswe le leng le ntseng le bua le wena kapa o laetelwa ke moya o halalelang hore o tlo kene ka hara terene. Hobane ka moo ka hara terene mokoto o mona ho pepesa matla a lefifi, mme nkeke ka dumela kapa ka dumellana le wena ke tseba hantle hore kereke eo e kenang e tshwere lebwane la matla a lefifi. ZCC e tshwere lebane la matla a lefifi. Jwale ha ke tjho jwalo ha ke tsebe hona ho na le tseo ratang ho ka di beha, hobane jwale ke ne ke o behetse 1 hour 30 minutes o tlo tseba ho lokoloha hobane o ya hole. Re tlo kgutla hape ha nako eo dumela re tswella ka taba ena moo re e qetetseng teng. Jwale e tla ba di-session mohlomong tse 2 ho isa 3. Jwale be re qetelle re fihlella ntlha e leng yona e modimo a o palamisitseng terene. Sa kopa o tshwana ntate, ke utlwile hore le buile ka lebane la Kgotsosethunzi. Ke ntho e itseng ha bamamedi ba ntse ba bua ka mokgwa ba bone ZCC. Nna ntate Mokotole le motsetse tete tse ba di boneng ha ke so di bone. Ke phela ka metsi, le ha ke ya metsing ke a khumama ho modimo. Nna se ke ile se kopa mola ke metsi tse ka metsing ha ke kopa. No, ha re bue ka kereke hana. Ha ke batle ha o tswa dipana ke sa pheta, hobane ha o ya kerekeng jwale re se re ya kerekeng. Ha re bue ka kereke, re bua ka leeto la Mamokwena. Jwale yena ya kereke e tlohellele beng ba yona, e na le beng ba yona. Jwale sena se ke le kang fela ho se hlalosa, o mputsitse potso e o batlang ho hlakelwa ka thaba ya Sione e ka thoko ho letamo la Fikapatso. Ke ntse e tlo fitla nako ya teng ke be ka o henga, empa ke re ke ka ya arabela hona jwale hobane re le ditemaneng fela tsa leeto la hao ha hana jwale. Jwale ke batla hore o kgotsofale, o tsamaye o kgotsofetse hore re tshwere fela leetong la bophelo ba hao, le ho ja ho sona le dintlha tse ke di tshwaileng jwalo ka ena ya tswalo ya hao ya ho bewa setswetse. Mamokwena a bewa setswetse le setswala wena se bewa setswetse ke nkgono wa hao, setswala ntate wa hao. Jwale ke ya pele eo. Ya bobedi ke ena ya lentswe, le tlo kgutla lentswe leo Mamokwena. Le tlo kgutla. Jwale ha le a o palamisa, ha wa itlisa ka mona, o rongwe ho tlobe ka mona. Jwale ha wa rongwa ka ditaba tsa kereke ya Sione, o rongwe ka mona ho thwa terene e ske ya o siya, hobane bothata ba hao ke ntlha ya boraro. Bothata ba hao ke moya o llang wa hao o senang kgotso. Kore dilemo tsena kaofela ho tloha tswalong ya hao o kgathatswa ke moya o llang, o labalabelang, o sa fihlelleng dikatleho, o sa fihlelleng ditabatabelo tsa ona. Jwale re eme ka ntlha tse tharo. E noute mui lapeng moo le momamedi, re eme ka ntlha tse tharo. Ke ntlha ya pele ya ho tswalwa ha Mamokwena, ke ntlha ya bobedi ya lentswe le buang le yena. Jwale lentswe lena le hlahella ho yena a sa kgone ho arola, empa lentswe la pele le itlhakisitse hore ke lentswe la bopapa Engenase le bopapa Edward, e leng baetapele ba kereke ya Sione ba seng ba furalletse lefatshe lena la bautlwa. Jwale ya boraro ya ho qetela ke moya wa Mamokwena o hlokang
phomolo kapa yona kgotso o dutseng o ntse o lla ke mona moo fitlang lentswe le reng palama terene ena ya bo mokoto pele e o siya ke di beile hantle ntate. ke tsona o ka reng ha o fonanisa balatedi le ba builapeng Ntate Mokoto le basebetsi mmoho le wena le balatedi, ke thabile ho feta ntswe leo hobane moya ona o llang ekare ke tla fumana dintlha ka Ntate Mokoto, haholo ha a njwetsa ka taba ya thaba ya Sione e ka qwaqwa pakeng tsa fika patso le Mount of le Mount Exodus. Ne ke sa e tsebe hore ka qwaqwa ho na le thaba ya Sione. Ska ha ntate a re ke etse dipatlisiso e tla ha ke ya hae nke ke kope Modimo gore le nna mpontshe sephiri sa thaba ena, ke tsebe hore thaba ye e teba e ba morea e ba qwaqwa mabaka ke afe kapa sephiri sa Modimo sa batileng thaba ena re sa e tsebe re ha ile qwaqwa ke sefeng. Mohlompe ke moo hoba Ntate Mokoto o e bone hore ke tla tseba hore o qwaqwa ho ntso hona le thaba ya ZCC. ke a leboha Ke a leboha Ntate Mokoto, le nna ha Modimo ile a mpha motsotso le sebaka hore nke ke tle studio le jwalo moya wa ka o ntso ya ho phomola se ke tla fumana hore na moya ona o llelang. ha re leboha ke matla Modimo mo ilapeng re tsamaiswa ke moya wa halalelang kaofela ha rona ke ile ka bontsha hore ye mong le ye mong o na le tlhase ya moya o halalelang. Jwale ha moya o halalelang ho fitla nako ya hore o sebetse ka rona o tla sebetsa, mme moya o halalelang ke moya wa Modimo ka sebele, mme Modimo o tseba ho kopanya bana ba ona ba leng hole ba leng haufi le ba mose. Moya o halalelang o ntso re kopanya. Ke thabetse ho bona ka nako Le nna Ntate Mokoto ke thabetse ho le bona. ha re lebohe mme wa ka. Ke matla a Modimo. Ke matla Modimo. Re tlo bona hape ha nako e re dumela. Wena kata fela ha o bona monyetlanyana o ba teng o sorry he o eme jwang ka moo ke hopola ho tla nna ditaba di teng tsa hao di tletse mokotla le tsona. Jwale ke tlo laola fela ko wena ha o fumana motsotso le sebaka hore o tle re tlo tswela pele. Ke a leboha ntate. Ke a leboha. Le buile haholo balatedi radio tjhentjhe bomme ka yentse le mmone Mamokwena. Ha o thabetse Ke kgola jwalo ntate, le nna ke thabile wa batle mmona jwalo gore ke yola Mamokwena. ke dumela jwalo hore ba o thabetse, mme ke a kgola le hore ba o tlipetsa ka majwe ho tla fela ho fedile ho tloha tsatsing Ke le. ntho ena ke sa kenyang betjhora ha ke atla ka tsa kereke. Betjhe o isile hobane athe o no nepahetse hore o tle ka yona hobane o tsitsitse mo o emeng teng o tso hlalositse hore nna ke eme mona. Jwale Masione a na tlameha hore a bone hore ka nnete Ke tshwere yona ntate, ke tla hloma betjhe hore ke ha ke moetu ya lebakanyana. hloma betjhe Mamokwena ha ke batle o itshitelwe ka lebaka la programme le balatedi. Ska itshitelwa, re tsamaiswa ke moya o halalelang, mme moya o halalelang ha o re tsamaisa o tla re inula ke re ka ra sebopisa mollo re sa hlwekang kapa re hlwekile. Jwale ke rate hore motho a eme ka sa leng sona haholo jwalo ka ha o soka o fumantshwa pholoso ka ona e tlang e tseleng. Ka ha ke tsholo bomme ke re ke la ntlepetsang gape di seng gore ke bone pholoso jwalo ka lona. Jwale ba mamedi bona be se ba nka majwego Mamokwena jwale ya balatedi wena le balatedi le a tshwana a re tsebaneng ka mona wa tshwana le bona, mme tabe kgolo e ke dumetseng ho yona ke ya hore pholoso ha se kereke
pholoso ha o ifumane kapa ho amohela Morena Jesu ha o bolele hore o mozalwane hobane di-title tsena tsa hore o born again, o mozalwane, o mokgethwa ke tsela e bakereki ba ikopantseng ka ho bitsana ka tsela e jwalo. Jwale ha e fitla ditsebeng tsa rona, ha motho a qala fela re o pholositswe, re se re mo lebola rona haeba ke etsa mohlala re le ka hara kereke ya ZCC hore ke bana ba reng ba tseba Modimo hore feta. Athe ha o jwalo. Motho ya pholoswang ke motho ya ntshwang ka hara sebupi sa mollo, ke bao ba tlatla ba mo rapedisa, ba mo beha ka hara tsela ya hore jwale tsatsing lena o pholositswe hobane o amohetse Morena Jesu jwalo ka mopholosi wa bophelo ba hao. Ke seikokotlelo. Betjhe yena ya ZCC ya Naledi ke seikokotlelo sa hao. La o tsamaya mane motho a hloke ho botsa hore na o ikarabela kae. Empa ha o le mopholoswa, seikokotlelo sa ho amohela Kreste re se bona ho wena ka ditholwana le dipolelo le ho bua hao fela. Ha o kala o qoqa le motho mona, motho ena sa ntse a utlwa yenwa ke mopholoswa, o bone mohau, o amohetse Morena Jesu. Dipuo tsa hae ke tsona tse o jwetsang le ditholwana tsa tla di beha ke tsona tse tla o jwetsa. Jwale phapang pakeng tsa ho amohela Morena Jesu le ho ba ka hara selekane ke metsi le oli. Ha di kopana di a tjhaisana dintho tse pedi tsena. Empa ka lebaka la mohau o tsholohetseng pakeng tsa Mamokwena le terene ena e palameng ya Mokoto le Magautrain, ke mona Mamokwena o dutse le Mokoto ba arolelana tsa leeto la Mamokwena. Mamokwena a kentse betjhe e le mosiyong. Ha ona moo nna ke lwanang le Masione teng, empa fela hona le bao ba kgethileng ho ka counteract, gore ho ka emela kereke ka hore Mokoto o jwa ke ba utlwa bontate bao le bomme ba buang TikTok moo. Empa ba soka ba utlwa Papa Ramarumo a re ke a utlwa taba ya Mokoto, empa ho tla etsahala hore ke kopane le Mokoto e tloelleng. Ha ba so mutlu ebile a arabela, empa bona ba na le sebete sa ho yema ba arabela ditaba tse sa lebanang le bona. Hobane ha ke qala ke bua ka Kgotso Setuntsha, ke bua ka lebane la Kgotso Setuntsha ya tlamehang ho yema ke moetapele e leng monga kereke. Jwale ke na le difamili tse ngata tse kerekang ZCC, bana beso ba bangata ka moo. Le wena ke wena yenwa ngwaneso wa kereka ka moo. Haeba ditaba tse ke di buang ka ZCC le batho ba tlang moo ba bua ka ZCC e le ditaba tse batlang ba kereki, ke phoso. Hobane kaofela ba kereki ba kerekang ZCC ntle le ba tsebang nnete, boholo ba bona nnete yena e nna le wena re tsebang kapa yena e wena o tlo e bona ha ba itsebe, ha ba tsebe o ka ema ba emela ntwe ba sa itsebeng. Jwale e ne ka Modimo a ka ba thusa hore re tshwarisane mmoho le bona, hobane re difamili ha re letse ha re tsebe o ka tlepetsanang ka majwe ka lebaka la kereke. Re batle nnete mo e leng teng. E hlakile mo ke a leboha, ha re boneng beke tlang.